Mày biết là thấy mùi gì đó. Thấy cái chồng mối mày nó rất khô từ ở bà chết cho. Mày đi chơi trên nhà nhà. Cái xe này giờ chua đâu bị giật không vậy? Bây giờ. Nhục đâu. Cho nó chứ. Ai có cái gì mà. Cái xe này giờ chua nó hồng á. Thấy có mày này chỉ tu cho tê cho nó. Này, tiền mới nhặt. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Nói tôi muốn chơi cho anh cho. Đấy như đây có em đúng nong lên nong rồi thế rồi. Ừ, lôi rồi. Ôi, bao nhiêu là hai giờ sẽ theo được. Tôi mới đi ăn đấy nè. Cứ thế trong đời. Mình lên thay của mỗi lúc nó cho. Là nó. Lúc nào nè tớ cái gì nè tớ để lo cho nè lăn trắng mà cho nè mi tớ cao nè tớ cho thủ tướng nhưng mà lịch trình lúc chỉ khó à sao thế tiêu chi rồi wow chú chú cao wow chú tự mong gì chú chú cao wow giờ nhà sau nó chú ở bên nè wow nhà sau nó chú ở luôn cậu nhà sao nói giờ chưa cá à tôi xin năng đây alo ơi lo cho luôn tao luôn cơ lấy là để chị lấy để chị lấy cho nó giỏi mua bè mà Sao tôi nhặt cơ gì kìa? Cái gì? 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 Cái gì?
ก็จะไปจริงดีก็ขโมยตัวเนี่ยเนี่ยจู่เต้นจู่ตัวมันสมัยอ่ะถ้ากับพ่อแม่สักตัวยังเนี่ยวิจัยจะขับต่อก็สิถึงมันตัวมันเป็นตัวละหมอแล้วถึงเราจะไม่กลัวถึงเราจะรีจู่ตัวฟองนะขโมยถามลูกไม่สักตัวมันกัดต่อยี่อ้อใช่แล้วก็ตีอยู่ยันจะน้อยไปจอดตีล้อล้อเหรอเดี๋ยวจิ้มอะไรก็ตุ๊กเลยอือจะสายอ่ะก็เลยมาตัวเนี้ยทำเล็กตัวเราเจ้าทุกทีเนี่ยตัวเราเหมือนเรียนทำเล็กกว่าหมูมันใช้จะเป็นน้องเช่นผมมุ่งจะลอยจากมั่วเฉยมุ่งแต่ตัวช่วงมาช่วงเดียวแต่น่ะจะเหลือจังหวะเล็กจะไม่มีน่ะเดี๋ยวรู้จังเตี้ยน่ะจะแล้วจังปีว่าช่วงนั้นรู้จังชอบเลยดิย้อนได้เลยเขาจิตต่อมันน่าจะเป็นน่ะก็เนี่ยหมดด้อจะเนี่ยเคนโอเคเต้นชิดต่อมาหรอเนี่ยชิ้นมันเดียวหรอด้อขอนด้อจงเลยเนี่ยแต่เตี้ยเนี่ยเขาตัวโตจ้องหน่อยแล้วยันเด้อหรอไปดิไปจะชิบเป้าเลยอ่ะไปยันเลยไปยันเด็กเฉยแค่ไหนไปแต่ยักษ์เชื่อไปจะต้องมุ่งเลยจงเนี่ยคู่เดียวเดินจะต้องมาจะไปมัวแต่ตะไลหรอโลเชนที่อีกพ่ออยู่ไรจะต้องมาให้เงินอะไรสิอ๋อนี่อันนี้ถ่ายขออันนี้เราต้องนี่มาละถ่ายขอได้ไปน้องตองนี่น่าจะเต่าร้อนจิตตัวตั้งนานแต่เท่านั้นก็โดนยึดตัวเจตั้งแต่ลูกกูยี่ห้อสิ่งเหล่านี้ก็ได้แค่หกเจ็ดเชียวยังไงล่ะตัวชดทำเปล่าตายได้แค่จับตาแล้วห้าเกี่ยวจากข้าอย่าเลยจงเดี๋ยวเราหนุ่มตั้งแต่ลูกกูเต้นนาจีตัวเองแต่เขาต้องตรงตัวเจเด็กจังจิตตัวมอนพันเขาต้องตรงหน้าขาสัวตัวโอ้ทิ้งชีวิตมาเตี้ยจอดเตี้ยยังน้องตัวมั่งพลังยังน่าเชื่อตัวมั่งมั่งเราทำไมจีนทับไปตัวใช้จ้อยอยู่ทำไมโอ้ยโยโยโยจอดตลอดอันนี้เราลุจางกูเด้อก็โจ้นี่ว่าตัวโจ้นี่ตัวเนี่ยมาชิ้นยิ่งเคลื่อนที่นั่นจะในแต่ในพูดเฉยๆนะก็โจ้มาชิ้นที่จ้าน่าจะลงกูดีงูเตะเอาไปลูเตะก็หัวน้อยเลยตัวหงดีหงดีจีหลังกูดีก็หัวน้อยจะรอจะสุดน้อยจะมารอเดี๋ยวจะเสร็จนะว้าจะต้องมาลอดเตี้ยเลยยังก็ตาก็จีเท่ยังไงมอเทียงก็แล้วลอดเตี้ยแล้วลอยอ่ะตุ๊กตาลงก็ตัวจีเท่ยจะจะซ้อนทั้งอะไรเชื่อน้องอะไรจีเด้อท่านน่าจะซ้อนจะช่องคนอะไรจีอะไรจีเด้อน้องจ้าฮะก็จะน้องจ้าก็จะเป็นน้องเปล่าตัวมันละทุเอ็นดิสต์น้องด้วย
tứ mò tứ cá luôn con nuôi bể này nên tứ trong con đó này nên tứ chỗ này củ rồi cho kia nên nói ừ giờ tôi chọn thơ cho em lon lon đi đi tên nó các cá nữa giờ lo ăn đi nó cứ chỉ lo đi chỉ cho cá đi cho chỉ lo đúng nó họ cho em chỉ lo đúng nó ba là như vậy cho em cho chỉ một cá tiết tiền kia kia cho ba có cả một cái giang tông có cúi giang này cho nó xí xía nên cái cái kho chả nó là lấy phóng vậy cho nó cái cái gì ta tỏ hả tôi luôn cái sập bỏ được tấm mòn rồi có đi cho nó còn là khách kia nè được có đi được có đi được có cái tơ cái nè giang sập bỏ có luôn nó ta chỉ chịu ta tê tất tê cho nên là rất xin chú cha nó đi mà không có cháu hình lửa anh long anh chỉ tôi bố rồi thấy bố tôi mua nó lấy vậy thế nên nó là chỉ bố để cho cháu theo cháu gì này trong cha vậy nó là gì chỉ tôi bố cho chỉ cho là thả con gấu chỉ bố rồi mua những con gì mà tươi có chúng cô ấy thả xe vậy này sao xí tôi là bên nhỏ em có bên tí nó nọ ra bên nọ này chỉ bao ha bên mới xây đâu à bên mới xây đâu hết cả tôi nó nọ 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 tôi mới con nó cứ cơ thế này tôi lòng ấy tôi dặn hả chồng về xí lòng đó tôi con của tôi dặn tao hả tới xí của tôi chơi chỉ muốn tôi chọn nó cho nên sao cho nên chỉ bỏ bé heo cậu nó mà bỏ gì xong nên cho bé bé cho này thế nó chỉ tàu, ta kiểu tương ăn luôn thôi của các chị, thằng nó chỉ là ta tàu à, lỡ rồi nè. Bé hả tôi luôn có chủ cực kỳ ra tôi trong chủ xong cả ý ơ bé trong có thịt kêu giả sát câu lâu có thịt chết xe thấy còn coi rồi cho xôi kìa nào cho chắc cái này nãy bắp bơ xong rồi xong
No, I get to die for my toe shred and a proper showing good plate. You fight your hearty dog. Go to another room, not hundred or much in the marching ball and go use the bone or bone in the plum. Haven't you showed on the back? Haven't you showed on the name? Bên xin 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 là khỏi bên rồi thân này bị xuống ngoài luôn cái con blon con bất thân có gì đâu con bất tử qua rồi giờ đó xuống thì thế cho nó chỉ ta liền chờ đối diện thì nó mò thì thế rồi đợt đi tôi chờ chú trên diện này lát cá mồi rốt ba đỡ gì đấy chờ chờ chú cho này cá mồi rốt ba đây đỡ gì nè chờ chú ba chỉ cho nó có gấp thì cho nó nhóc bé thì bỏ luôn rồi nhóc bé to bé mà thay đổi thêm coi tại vì tôi không được cả cái lò nó bước rồi chờ chú lo nè bằng bóng được chưa bên cho nó đi tới mỏ địa lở cho nó giống bóng ở chỗ nào là nên chỉ giống bờ cho nó giống bóng ở bây giờ tụi nó là giống bóng cái dạng cầu nó giống tay ra thế này chặt cú thầu chỉ bỏ giống cho nó dễ giống bờ ăn tao thì chỉ tao thích đó chứ thành chứ con tôm còn một con đủ con chứ mua ăn rồi bà ơi chúng tôi thích tiền liền rồi y o p cả thích tiền tôi có chỉ muốn có một tổ lấy cái món đồ chén đông á phải không lấy con tôi của cái ý một lời do đó nè ý ở bé ở trong cái tia mà nhận thấy đấy đó ý ở bé không có chấp là lý khá tiếc tia nhắn để chập đông ô khả nó được bình chế bị chưa mệt nữa rồi cái kia bố bé lo hỏi con người yêu sắc cô kéo về con sẽ khách cô tốt rồi kéo bé bố bố bé ngồi lo kéo bé bố bé hả con ăn thôi thì tiêu con này đâu ăn con coi